la Polo Blue GT concilie une base éprouvée et rentabilisée depuis longtemps à un moteur de toute dernière génération, capable de fonctionner sur 4 ou 2 cylindres. Des performances quasi sportives pour une consommation dérisoire, le fantasme serait-il devenu réalité ? Avant d'y répondre, il faut bien avouer qu'elle séduit déjà beaucoup par son look. Piochant dans les finitions sportives, la Blue GT reprend ainsi le kit carrosserie de la GTI et y ajoute des blasons GT Blue Motion, un jeu de jantes à rayons 17 pouces très réussi et une double sortie d'échappement chromée. Par ailleurs, l'Allemande a reçu un petit traitement de faveur pour sa sellerie, avec des assises Triton, dont un très joli bleu royal et en Alcantara, s'il vous plaît. Le petit logo GT sur le volant à mes plats et quelques infos supplémentaires sur l'afficheur du bloc compteur sont les seuls autres détails trahissant ici le fait d'être à bord d'une version un peu particulière. Le reste de l'habitacle ne remet pas en question les qualités de la Polo, et en matière d'équipement, la Blue GT s'appuie sur la finition Sportline, la plus généreuse. Non, la vraie surprise se cache sous le capot. Volkswagen utilise comme base la dernière génération du 1,4 litre TSI, disponible en 122 et 140 chevaux. C'est cette dernière puissance qui a été retenue pour la Blue GT et se voit donc greffer une technologie de cylindre à la demande. Cette dernière, pour faire simple, fait translater l'arbre à cames afin d'entraîner 2 ou 4 cylindres. L'ACT ne s'active toutefois que sur une plage d'utilisation bien précise, entre 1400 et 4000 tours minute et entre 25 et 100 Nm, autrement dit en roulant sur des œufs. Côté châssis, la Polo reste fidèle à son tempérament. Stable et rigoureuse, elle profite au passage du châssis sport rabaissé de 15 mm et du différentiel électronique XDS. Les 140 chevaux sont a priori suffisants pour son rayon d'action, même si nous n'aurions pas dit non au bloc TSI 180 de la GTI. Il fallait bien garder les émissions de CO2 sous contrôle. Mais surtout, c'est l'omniprésence de l'ACT qui surprend finalement. La technologie intervient bien plus souvent que prévu. Lors de notre essai, notre consommation s'est ainsi figée à 5,4 litres au 100 km, avec une majorité de grands axes et 8 litres au 100 en se faisant plaisir sur les petites routes. Autre bonne surprise, le son du mode bicylindre ne fait pas du tout dans la pétarade façon Fiat Twinner. On entend bien un petit ronronnement, mais sans exagération. Quant à la sportivité, c'est un bonus qui agit surtout dans l'agrément global de cette Polo. Les reprises sont enthousiasmantes, un peu façon diesel avec une forte sensation de couple à bas régime. Le compromis, même en conduite dynamique, penche, quoi qu'on en dise, vers une conduite propre et coulée. On se surprend donc à développer une sorte d'éco-pilotage. Au final, en attendant le prochain restylage de la Polo d'ici 2014, la Blue GT donne un dernier coup de fouet à l'actuelle génération. Un beau baroud d'honneur puisque le Cylinder on Demand s'avère être une solution technique pertinente pour diminuer les consommations d'un moteur essence. On en voudrait toutefois encore un peu plus de chaque côté, que ce soit en performance pure comme en économie de carburant. La commercialisation de la Volkswagen Polo Blue GT en 5 comme en 3 portes débutera au mois de décembre prochain aux alentours de 21 500 €.